Just in embarrass fi. Dwi eisiau crio. Fi ddim yn gwybod pwy sydd 'di ennill. Hwn ydy'r gyfres newydd lle fydd y pedwar onon ni, Liam, Katie, Dylan a fi, Molly, yn teithio gwmpas Cymru yn canu karaoke a chwarae pranks ar ein gilydd mewn llefydd hollol random a lletchwith. Bydd tri rownd a fyma mae'r pitches yn aros mlaen. Y cyfan ni angen neud yw paidio jibio fe i ennill pwyntie. Na, na, dw, dwi'm yn neud hwnna. Pwy bynnag sy'n ennill y mwyaf o bwyntiau ar ddiwedd y gyfres sy'n ennill. Ni am ganu'r hits ac edrych fel tits. Dyma Pitch Please! Ni yn Wrexham ar gyfer y final! Ar gyfer y final, mae 'na plot twist. Ooh. Y tri person sydd yn ennill her rhif un sydd yn aros ymlaen. Ooh, ie. So, mae'r tri person sydd yn curo sialens rhif un yn mynd i gael dau pwynt yr un. Ond, mae hwnna yn meddwl taw'r person sydd yn colli, maen nhw yn mynd i cael dim pwynt, nil pois, a mas o'r cystadleuaeth yn y pedwerydd safle. Ar y blaen mae Liam a Katie gyda 8 pwynt, a mae Molly a fi just tu ôl i nhw gyda 7 pwynt. Mae hwn am fod yn ffeinal agos iawn. Right, blindfolds mlaen. Ooh! Dwi'n ofn! Fi angen nervous poo. Oh my god! Sut da ni'n mynd i neud hynna, boys? Fucking hell. Sut ni'n gwybod le mynd i mynd? Right. Da ni just, dwi'm yn gwybod. O, o, ffordd ma de. I don't know. O, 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 fuck! O na, mae 'di cwmpo mas o'r fan. Actually, wi mas o'r cystadleuaeth nawr. O! Lle dwi? Come on, Marco! Fi'n hyderus, fi'n mynd i ennill. Ww. Ti'n edrych fel idiot sy'n cerdded o gwmpas Wrexham. Ni'n ffito mewn yn berffaith. Fi'n cofio tro cynta, si gwrdd â ti. Ges i teimlad yn special yn mola i. Ti'n cofio'r wsos gynta, roedd hi'n ddiwrnod braf. Dyna'r twmlad gore ges i trwy'r haf. Eleri, joio dy Gymru. Eleri, bob amser yn gwenu. Eleri, Eleri, joio dy Gymru. Eleri, bob amser yn gwenu. Eleri, joio dy Gymru. Eleri, amser yn gwenu. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, diolch. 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 Diolch yn fawr iawn. Diolch. Iesu! Mae Simon Cowell 'ma! Oedd y perfformiad yna fatha the battle to the death. Fi mor desperate i ennill, fi 'di bango drym ar fy mhen i. Os da chi'n gallu neud yr cheer mwya i'r person oeddech chi'n meddwl oedd y gora, please. Diolch. So, Katie. Woo! Dyl. Liam. Me. Woo! Yeah! Yes! Yes! Heddi, Mae 'da ni beirniad o'r llyfrgell i dewis pwy sydd wedi ennill a pwy sydd wedi colli. Croeso, Rosie! Helo! Helo! Pwy, pwy yn y byd ydi Rosie? Ond Rosie, pwy sy'n wedi colli? Pwy sy'n mas o gêm? Dylan. O, Iasu. Fi 'di colli! Ma' wnna'n bullshit! Yes! Oh, oh my God! Wey! Come on, Katie! Elerys, ni yn y top 3! Wait. Felly, mae hwnna'n golygu bod Dylan allan o'r gystadleuaeth yn y pedwerydd safle gyda 7 pwynt. See ya! O, mae'n iawn. Grac. O, ba, ba, ba. Iawn. Oedd hwnna'n bollocks. Ar angyfiawnder, fi ffili credu. Ei, cymryd Dylan efo Rosie. Rosie, sdim clem 'da ti. Fi'n talent. Dylan, pedwerydd safle. Katie, fuck off. A Molly, ti wedi gwneud comeback by Madonna. O, oh, mae'n emotional amdano fe. O, oh, bechod. Wel, digon ohonych chi. Er bod fi wedi colli, fi yw'r boss nawr. Ymlaen i her rhif 2. Dau! Dyma ni, her 2. Croeso i Glwb Rygbi Wrexham. Dylan, Ie? be the fuck? Sorry, sorry, really Ti'n moyn difyr na fi? Er bod fi wedi siomi llawer, fi dal gallu gwneud bywyd chi'n uffernol o wael. I ennill, fi rhaid i chi wneud popeth fi'n dweud. Katie, ti'n mynd yn gyntaf. Pob lwc, Katie. Bant ni gwylio yn y fan. Pob lwc, Katie. Hwyl, ta-ra! O, bechod. O! Mol. OK, Katie, chanto ogi, ogi, ogi a cael pawb i ymuno mewn. Ogi, ogi, ogi! Ogi, ogi, ogi! Ogi, ogi, ogi! Oh, sa neb yn joinio fewn efo Katie, mae hi am golli rwan. Ogi, ogi, ogi! Hey! Diolch yn fawr. Gweidda, come on, Lee! Oh, bet, mae siawns yna Come on, Lee! Come on, Liam. Come on, Lee! Iawn. Come on, Lee, a reda lan y lawr. Come on, Lee! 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 Oh, mae'n mor embarrassing! Cael rhywun i cael scrum 'da ti. Guys, ti isio scrum? Scrum? Come on, come on! Ti isio scrum? Mae Katie 'da mwy o siawns i ennill y cystadleuaeth yma na cael nhw yn y scrum. I'm trying to watch the game. Ti isio scrum? Watch the game. Fine. Just embarrass me. Guys, ti isio scrum? I've got to go. Ti isio scrum? Scrum gyda fi. Like that. Pam os neb isio scrum? O, oh, drych i Liam, mae'n edrych fel rugby boy mewn shorts a boots, eh? Diwn, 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 diwn. OK, Liam, cer lan i nhw a dweud bod Gavin Henson yn tad ti. Guess what? Gavin Henson yw dad fi. What? Gavin Henson yw dad fi. OK, Liam, amser Mexican Wave. Mexican Wave! Mexican Wave! Un, dau, tri. Ooh, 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 ooh. Oh my God, mae neb yn neud y Mexican Wave. Fi angen ennill y challenge ma. Come on! Pam mae pobl mor diflas? Diflas! Mexican Wave! Mexican Wave? Please, I'm begging. One, two, three. Way! Way! Reit, gweidda. Gol! Goal! Iawn te Liam, rhaid i ti wneud dathliad mawr. Dathliad mawr nes di gweud, Al? Dim broblem. Na! Mae fe'n fucking freezing, mae nips fi fel bullets, ond fi angen ennill. It's hurting my balls. Nes i low-key enjoy hwnna. Wan mae'n amser i fi ddanos be ydi seren ar ei cae, oce? OK, Molly, fi moyn i ti wneud chant amdano Wrexham. Ahem! O! R! E! C! S! A! M! Wrexham! O'n i'n poeni bod o'n i'n gwybod sut i sillafu Wrexham, cos dwi yn dyslexic, but dwi'n falch nes i yn iawn, dwi'n gobeithio. Iawn, cer at y tîm a siglwch llaw nhw. Da iawn, oeddech chdi mor dda. Oeddech chdi mor dda. Da iawn, da iawn, oeddech chdi mor dda. Ie, ie. Da, ma, man of the match. Man of the match. Da iawn, Molly. Ti'n gofyn am top y boi na? Oh, naughty. Ga, oh, can I top chdi, by any chance? Just, can I borrow your top quickly? Yeah. Oh my God. Mae'r boi di actually rhoi top boi fi. Ella bod o'n ffansio fi. Mae rhywun yn ffansio fi. Unwaith eto. Diolch. Diolch am y top. Wrexham! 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 Woo! So fi wedi penderfynu y dau bobl sy'n ennill ac yn mynd trwyddo yn y cystadleuaeth. A hefyd y trydydd person sy'n colli yn mynd allan y cystadleuaeth. Ouch. A'r person sy'n gadael y cystadleuaeth ac yn colli heddi yw... Fucking media. Dim fi, dim fi, na. Paid ti a meiddio! No, Na, na. no. Fucking media. Na. Na, cei, meiddia di, meiddia di ar fy llw. Na. Katie! Be the fuck? Oh. Oh my God. Fi di colli. Dwi'n robbed. Mae'n fix. Just, dwi'n tamping. Felly mae hwnna'n golygu bod Katie allan o'r gystadleuaeth yn trydydd safle gyda 10 pwynt. Yn y ffeinal yw Molly a Liam! Come on! Yes! Dwi'n trwodd i'r final. Fuck you all, cos ydych chi gyd ddim yn meddwl swn i yma, ond ydych chi gyd ar y ben Siwan, a mae'n amser i fi ddangos yr seren, oce? Wahey! Fi trwyddo i'r perfformiad ola. A Molly yw cystadleuaeth fi. Dim problem. Reit te, her olaf y cyfres. Oh. So, Liam a Molly, chi dau ar ôl. Chi mynd i berfformio cân Sebona Fi gan Yws Gwynedd. Oh, Hey! Dwi yn caru'r cân na, dwi'n caru fo gymaint. na. Dwi'n caru fo. O, na. Un o'r caneuon gorau fi. Nes i canu fo Steddfod ysgol. Oh, wel. Wel, oeddech chi'n gwisgo rein Oce. yn Oh, disco, Eisteddfod disco. yn ysgol. Na, con, do, ni. Wel. Oh. Fi'n mynd edrych fel Goldie looking chain. Oh, fi'n mor nervous, fi'n surprised. Dwi'n nervous tro Mae ma. gyd i dod i'r perfformiad ma. Oh. Cerdded, cerdded. Dwi'n arogli rhew. Yeah. Y ffeinal, Liam yn erbyn Molly. Dos am dro reit dros y môr. Cym dy wynt fyddi di gyn ti deimlo'r awel poeth. Cusan ar dy groen gwyn oer. Clyw dim byd i agor dy fyd. Stedd a nawr, rho dy ben i lawr. Mae'n gofyn dim yn iawn. Os ti'n cysgu drwy'r perfformiad ma. Sa ni gyd yn rhedeg mewn ryw lygod mawr os gen ti hanner awr, sef hwnna fi. Ac oedd yr un hen bethau sydd yn poeni pawb, ond pryd yn y pen draw yda ni. O, mae bywyd mor braf. Blas y granwyn yn gwyn yn y gwyn a'r cwmni'n dda. Let's go instrumental. Dun, dun, dun. Ni gyd yn rhedeg fel rhyw lygod mawr os gen ti hanner awr. Sut hwnna fi? Let's go! Rhedeg fel ryw lygod mawr, hwnna fi. O, mae bywyd mor braf. O, mae bywyd mor... O, mae bywyd mor braf. O, mae bywyd mor braf. Blas y grawn yn gwyn yn y gwyn a'r cwmni dda. O, mae bywyd mor braf. Blas y grawn yn gwyn yn y gwyn a'r cwmni dda. Perfformiad epic. Mae hyn yn absolutely nuts. Dwi'n teimlo fatha dwi'n yr X Factor final neu, I don't know, Wales Got Talent neu rhywbeth. Fi ddim yn gwybod pwy sydd wedi ennill. Hey, clap mawr i Molly a Liam! Oh my God. Pwy bynnag sy'n gyrraedd mwy efo fans a bwys nhw sy'n ennill. 3, 2, 1, go! Fi yn bego pawb i sefyll ar ochr fi. Fi angen ennill. Mae'n absolute carnage mewn ma. Oh my God, sa'n neb yn sefyll wrth ochr fi. Be dwi am wneud? Mae Liam a Molly yn beg am pawb. Please, dewch at y fi. Dwi'n methu colli. Mae da fi loads o bobl. Mae da fi fans. Come on! Mae pawb yn ffwsio Liam a sa'n neb yn dod ato fi. OK, y result. Fi methu edrych. Please, deud na fi sydd ennill. Please, please. Brenin, Brenin Pitch Please, swyddogol, yw Actual karaoke queen. Liam! Come on! Oh my God! Oh, fucking sugar balls. Wehey, llongyfs Liam. Chwarae teg. Llongyfs mawr, Liam, neu rapsgalion. Fi sydd wedi ennill! Oh, mae bywyd mor braf. Dwi eisiau crio. Ah! Wedi ennill. Pitch, please! Ti'n karaoke queen. Fi yn! Guys, fi methu credu... Fi yn. Ond, fi methu credu fi wedi ennill cyfres un o Pitch Please! Na fi. Da iawn, chwarae teg. Bow down, bitches! Pwy sy'n mynd i gwybod le ni'n popo lan i wneud karaoke nesaf? Falle dweud o'r gardd. Merthyr, Merthyr, Merthyr Tudful. Llanrug. Llanrug. Merthyr Tudful. Wel, fi'n gwybod un peth. Ni'n mynd i fynd mas heno a dathlu yn karaoke bar yn Wrexham. Yeah! Bant o ni! Bant o ni! Let's go!